Ya teman-teman, betul lagi dengan aku lagi di mobil. Coba kayak gini ya. Nah, aku mau katain kalian squishy. Squishy itu seperti ini. Aku lebih suka yang cupcake seperti ini. Ini tuh bawahnya stretchy banget. Stretchy. Nah, yang ini yang bakpao ya. Ini juga stretchy. Aku sukanya yang ini sama ini. Kalau yang ini agak lengket. Kalau yang ini agak lengket ya. Kita mau masukin kulkas jam, jadi kalian bisa ikutin caranya. Ini juga dia roti. Kalau roti ikutin. Nyam. Sedap. Inget ya. Ini yang mana aja? Yang ini. Ini stretch juga. Nah, aku sekarang udah bisa. Ini udah tahu ya. Squishy-nya stretchy. Nah, aku mau kasih tahu kalian ya. Squishy itu bentuknya ada bulat terus lah. Bulat, olaf banyak. Olaf juga ada kayak gini. Bagus ya. Aku mau kalian nonton aku, subscribe nonton aku terus ya di channel yang ini ya, dan subscribe, like channel, and share, dan Facebookin aku di kalian ya. Jangan lupa lah.